phooj ywg, cov me phooj ywg, kuv cov me zaub no ces kuv muab rho los noj tag lawm ces kuv muab tseb zaub xa lav rau na. Cov zaub txhwb nyoog no, zaub txhwb nyoog ces tam sim no ces nws twb zoo zoo li no lawm, noj ces yus mam tuaj de ib qho nyuag ib qho nyuag ntsws kua txob xwb. Zoo kawg na, kuv cog ntawm kuv cov thoob no, kuv thaij duab rau thaum ub rau nej saib na. Ho kuv cov zaub ntsuab ces zoo zoo li lawm thiab loj loj li lawm ces kuv yuav cia no mam tuaj de nplooj noj xwb os no. Qhov no los yog yus muab hau yus noj ces yus twb noj tsis tas thiab na yom. Nyob ntawm lawv cov pob tawb no xwb, kuv cov pob tawb uas thaum ub kuv niag tub ua tau no ces kuv yuav cog noob dib rau hauv no ces kuv xav tias kuv mam muab cog rau lwm qhov no ces yus cov noob uas basil twb tuaj lawm, noob zaub txig theem na, twb zoo de noj na. Zoo no ces de mus rau fawm twb txaus noj na. Tag kis ces kuv mam ua ib co, ib ntsis ces kuv mam ua ib tais fawm rau cov no ces kuv mam tuaj de cov no mus rau kuv noj na. Ho kuv cov uas kuv ua tej nyuag tais no ces qhov no ces yog kuv txiav tsob uas zaub pum hub no, tsis nco qab zaub, tsis nco qab tseem hais zaub thiab. Pum hub no mus, tsob no yog zaub txig, tsis yog zaub txig, tsob no yog zaub no pum hub luam lawm. Tsob luam lawm tsis yog pum hub, tsob pum hub yog tsob no, tsob luam lawm yog tsob no, ces tsob dos yog tsob no. Ces cog rau lub nyuag thoob no rau yus noj xwb los qhov no yus tseem noj ib tsob tag mas yus mam noj ib tsob na, yus noj twb tsis tag thiab os. Ho cov kuv lub porch no ces kuv muab ua dos zaub txhwb. Txhia xyoo kuv muab tso cov uas no, cov no, cov kuab nplais dib. Tab sis xyoo no ces kuv xav tias kuv hloov kuab nplais dib los rau zaub txhwb no ces kuv tso zaub txhwb rau no ces cov zaub txhwb no nyob hauv no ces kuv tso rau lub nyuag nyuam tais hlau no, kuv cog rau no ces zoo zoo thiab na, twb yuav txhawv na, twb yuav txhawv na, twb tug mas loj loj twb yuav txhawv. Ces kuv muab de cov ntsis ib txhia mus noj lawm ho cov hauv paus no ces tej tug nyuag loj pham pham ces nyob saum no ces kuv ua li no ces nyob nram porch nyob nram zoov ces kuv de txuj lom li no rau fawm, rau ub rau no kuv noj xwb na. Cov do hauv paus dos no ces hauv paus dos thiab zaub txhwb no ces yog kuv noj lub ntsis ces kuv muab lub hauv paus cog na. Kuv noj lub ntsis ces kuv muab lub hauv paus cog ces cov noob no ces kuv muab cov noob tseb ces cov noob zaub txhwb qaib na, ces kuv muab tso rau cov nyuag nyuam tais me me li no rau ntawm kuv qhov rooj xwb ces cav txaus kuv noj thiab mas kuv noj twb tsis tas os. Kuv twb yuav txhawv os, koj saib tsob no twb yuav txhawv na, ces kuv twb yuav txhawv li ces no kuv muab cov khoom seem ua tsob no siab siab, tsob no ces siab siab, tsis tuaj de noj ces yuav ua paj lauj, ib ntsis muab de mus cub ntses noj, xwv ntses noj na tus no. Ces tam sim no ces ib pliag no kuv yuav muab nws de nrho coj mus xwv ntses noj, rau qhov nws tuaj tuaj paj lawm. Ho cov me nyuam zaub ntsuab no ces zoo li no, tuag ploj tuag plig no kuv muab tso sab hauv, kuv ywg tsis tau dej rau nws thiaj tuag tuag ploj tuag plig ces kuv muab tso sab saum no ces kuv cia saib nws puas ua tau noob na. Ua tau noob no ces cov no kuv cia ua noob. Es cov no zaub txhwb no mas tsw tsw qab kawg os. Es kuv muab de coj mus xwv ntses noj ces ib tug ntses ces tsuas xwv li no xwb os, twb ntau ntau os. De cov nyuag ntsis uas no nyob sab saum no xwb los twb ntau ntau lawm ces tsob no tseem tawg paj thiab ces yuav tau de tsob no thiab, tsis de ces yuav ua paj zaub txhwb thiab. Ces koj seb, de ib tsob ib tug no xwb, tseem ntau dhau rau qhov uas yuav rau ntses na. Ces koj saib cov pem no ntau thiab, Kuv cog yim tais diam na, yim tais diam ces, yim tais no ces ib tug nyuag ntses xwb ces twb rau tsis tas lawm, hnub tsawv ua, yuav muab cov no de, cov no twb zoo zoo de. Ntshe yuav muab de kom tas ho, tsam ib ntsis ces nws txhawv tag lawm, yuav mus nuv ntses los ces nws txhawv tag na. Ces kuv cov dos, ces kuv noj cov hauv paus, kuv noj cov ntsis ces kuv muab cov hauv paus noj ces cog ces twb rov qab zoo noj na. Ces tsob no mas nyob zej zog ces de de heev ces tsob no ces kuv twb muab hlais ib zaug no ces mus rau ib tsob ces rau ib taig ces ib taig ntses txaus yus noj ces yus twb tseem tab txiab nyob no txiav cov no xab mawm na. Ces kuv cog rau ntawm kuv lub porch no ces kuv txaus noj, txaus kuv noj, txaus kuv siv tsis tas li os, tseem ua ib taub no, taub no yog taub tso dej rau xwb ces nws txhawv nws ces kuv muab ua li no ces xyoo no ces kuv noj cov zaub txhwb thiab cov uas txuj lom ntawm kuv lub porch no xwb na. Es nej puas xav kawm ua li no? Yus nyob hauv tsev ces yus ua yus cog yus li no ces yus noj yus tsis yog, ho zaub ces twb tau cov uas nyob rau ntawm no ces nyob hauv no na, nyob hauv cov zaub uas kuv hais ces nyob no ces txaus noj kawg nkaus li os, zaub txhwb, zaub txhwb nyoog, zaub txhwb qaib, txaus yus noj yus haus lawm nyob nraum zoov na. Nyob hauv tsev cog nraum zoov li no, ua li no los kuj txaus noj txaus haus na. Npais.